Kumríksudung takam Mising réngamém ngo Koroibari ao bí. Silokké video sé ako Appun Pegu video ngé. So Appun Pegu mé appíngé vote dém bitípayé da, émpinamé bím G5 apps dokki kapé vote dém bidon, édém ngo ajjoko nolum dekhai bi, odokké bík link dém kaikbo lai, kaikbo ganggela nolu Appun Pegu mé vote bila jikhai payé, odokké appíngé ludung Appun Pegu mém video kírído kayek dung, top 5, top 8 émna, édémpé supak lopé okkom si select ma da, bí sotíla dung, odokké bím select dodo émpé lédupé kinyé video kati dodo, odokké. Kumpasudung réngama, ngo Appun Pegu, Gaiety Little Master do voting start dubo. Ngo miss call number é 9152915242 dé ngo code number é. No G5 app do ngom vote bilayé. Odokké Saturday yumé 9ta dokké Monday rokom 9ta dokké khulidu. Kumpasudung réngama, ngo Appun Pegu, Gaiety Little Master do voting start dubo. Ngo miss call number é 9152915242 dé ngo code number é. No G5 app do ngom vote bilayé. Odokké Saturday yumé 9ta dokké Monday rokom 9ta dokké khulidu. Odokké jihetu Shonibar 9ta dokké yampo Sombar 9ta ngodop soliyébo, émsobo. So nolu 9152915242 number do lomdanna bí miss call bigela vote dém bibilang émna ngo réngam nopé kumpa líkdung, odokké G5 apps dé dé ngo link dém ngo kaikdo lai, so nolu odo ganggela nolu vote dém aiyopé bibila bím like, comment na, odokké video sém jiman pare share lang, aiyo vote dém bimílo pak bí top 5, top 8 dopé select nam doying ko dung, supak lopé kintu select nam dé atin mada, aso asopé select yé, bím aru somo poida, so, odokké, so appíng kinmolang bí vote bipénam dém séko séko kinmaji, odokké longko vote bikabong émna bimap duyoka, supak sin bitípayé da, appíngé bipayé, odokké finally ngo Appun Pegu tatomé ngo phone no lukosuka, luko odokké jiman pare bím vote dém lomna lomna bibito, ngoluk Mising ommangko sémpé reality show do Indian dancing do sola je supak ngoluk kaipé mapopénamé, aipé gobrop supénamé, so émpinamé nolu jiman pare video sém share gela, manggap danna vote dém bibilang émna ngo réngam nopé kumpa líkdung. Odokké nolu video sém kapodopé katamílo channel sém subscribe bilang, Facebook page do kaim follow bilang Mising réngam ro. Silok video song adaibo, apa next video do appíng réngamém ríksulangkupé.